Фондз ирон богалы рамбылдтой фондз сызгъӕрин майданы Алани, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон турниры уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Се хсӕн Цӕболты Хетӕг, Рӕмонты Сослан, Уалыты Чермен, Кцойты Сослан ӕмӕ Гӕззаты Батрадз. Ӕдӕппӕтӕй турниры архайдтой 300 спортсмены дунейы 55 бӕстӕйӕ. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ боны. Кӕронбӕттӕны тохты архайдтой аст ирон богалы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав уӕгъдибар хъӕбысхӕсты федерацийы президент Михаил Мамиашвилийы схорзӕхджын кодта Ирыстоны намысы майданӕй. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы сӕйраг тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Тедеты Дзамболаты та Ирыстоны намысы майданӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ мадзал арӕзт цӕуы Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй турнир Алани дарддӕр араздзысты Цӕгат Ирыстоны. Йӕ архайджыты нымӕц дӕр кӕндзӕн фылдӕр. Уыимӕ ма республикӕйы фӕнд кӕнынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм егъау спортивон комплекс саразын. Определен подрядчик, который сейчас занимается проектированием. Надеюсь, к весне мы закончим процесс проектирования и, надеюсь, будем в федеральном бюджете для того, чтобы претендовать на федеральные деньги и начать строительство такого дворца спорта.